Momentos di parti, é ora di bai Coração ta bate, lágrimas ta cai Dá um abraço forte antes di bai Momentos di parti, é ora di bai. Salve família, Cles Mano ku MC Pika dos Pika Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na YouTube família Ka bu skese família, Pika dos Pika é só nos ta traze kel conteúdo li pizaro, pizaro, pizaro pa nhos Hoje nu sem fala sobre LC Odair, nu sa ben reage se música ki txoma Nha Dama Fica ligado ma música sta na YouTube família Bo ki kre odja kel música li tambe é só inscreve na canal LC Odair bu entra bu subscreve na canal di mano bu da kel rap pa musica sta top nton mi na nka odja musica tudo dja nodja um padasinho sta ba ta odjal si sin nsa ben. Mano kel parti di koru fika duru amassou mesmo mano top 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 top. Música dja finda Nton nu sa fala sobri Eldair Sa ntende xa da más un bek li N kual é gajo ten otu son na youtube Mano nhos bai nha suporta kanal di mano kanal sta ku 200 inscrito Mano dja tene txeu son li na youtube Nha bai nha suporta iluzon. E e tene munti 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 e tanbe ten mas un musika li ki txoma imigrason e sivi ta fala mi sobri kel musika li pa se gajo sta li na PT tanbe xa-m panha kel musika li gajo el el se ora ira gajo ta vive li na Purtugal e N ta spera ma nhos tanbe nhos ta suporta ma nhos ta bai nhos ta odja kel video li nhos ta da kes power masimu ki nhos puder mano nhos subscreve na kanal di mano pa el txiga 1000 subscrito. Pa el pode rentabiliza se kanal, pa el pode ten más puder pa el trabadja na se múzika, pa el faze se arti. I manu, múzika sta top, videoclip sta top, i N ta spera ma bu ta ten más rekonhisimentu di kel múzika li i ki ta kai na gostu di públikus realmenti, ki tudu ta kóre sértu, ok manu? Forsa, foku, fé, ka bu dizisti pa múzika é un kualker óra ta stora manu, kontinua ta trabadja. Si kel-li ka bai, kontinua ta trabadja. Pode ser manhan otra manhan pode ser bu vez ku próximo artista na ben stora na mercado caboverdiano ok mano força la continua ta luta música ngatxa fudido mano ten certeza ma nhos público ta ben atxa fudido tambe LC Odair mano continua ta trabadja continua ta progridi bu merece mano continua ta luta música ka fácil mano nten certeza ma bu força é maior ok mano continua ta da kel props. E nos, mano, nu sen fala tanbe sobri un poku sobri Djodje ke fala me ka ta fazi, me ka me tipo, me ka ta fla nada, me ka ta fazi un featuring ku MC Panky, mano. Pamodi? Nunka se sabi dia di amanhan, mano. Pode ser ki Panky txiga nun nivel fudidu na musika y ki Djodje pode pidi un feat. Djuntu. Mano é si mano, mostra humildadi, ka tenta ribaxa panki, tenta mostra mesmo realidadi, bu sa ntende? Pamodi mundu di múzika, em kualker ora bu jogu podi muda, bu sa ntende? Através di un hit, através di un múzika, podi muda vida di txeu pesoas, bu ntende? Sima N sta fla di Elair, LC Odair, el podi lansa un múzika tanbe ki bati hit nasional ô hit mundial i ki podi fazi kolaborason ku grandis artista pamodi múzika É sen frontera mano, música ka ten frontera, basta beat dja toka, tudu pessoas ta dansa. Bu sta intende un kuza? É kela mano, continua ta luta LC, é kela, sima nsa fla, MC Panky sta na un nível gosi li, sima ben Europa, povu dja pasa ta dal mas atenson, pamo cabo verdiano, ora ki bu começa ta progridi na vida ki pessoas ta peta ah kel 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 otu. Gilson ta fla um feat ku Panky. Grande abraço pa Panky pá. Hey, man, não, esse esse mentira não faz minha vida que nunca ta fla nunca a nada pa mo bu ka sabe dia de manhã, ok? E mo fla um featuring ta depende de vibe, ta depende de momento ku sta, ta depende, man, bu ka sabe se dali a um tempo ta ben txiga num, num situação onde ki ta faze sentido ku um conexão ku Panky. Você ta percebe? Portanto, N ka ta fla não a nada, N ta respeta tudu algen, N ta respeta Panky, ma N fla Panky é umildi, kes poku senas ki dja N oia di Panky ta parse ser un algen kanpion propi, bu sa ta intende? Nton N ta manda-l un grandi abrasu, grandi abrasu. Bom pronto.